Nasipngit pay laing iti aglawlaw iti agsapa, simmangpet digiti na dumaduma a religious groups iti probinsya iti sangwanan ti provincial capital tapnon makipagpaset iti umuna Provincial Day of Prayer. Impakita digiti prayer warriors iti panagkaykaysada ken indalanda babaen iti panagkararag ti tarigagayda para iti pagsayaatan ti probinsya ken kastapayen iti Sibubukel a Pagilian. Father, in the name of Jesus, now we speak the power of unity in the name of Jesus. Kuna ti gobernador nga awan ti imposible iti Dios, iti laksid nga adda iti naduma-duma a relihiyon ken pammati, tilaeng nasken ket dayawen ni suna. Pinagyamanan na pa iti Dios iti panangsalwad na iti probinsya kariti naglabas a didigra, ken indawat na iti agtultuloy a panangtarabay na iti Pagilian. I've just been so amazed kasi at the goodness of God, especially during our mga typhoons. Sorry na during typhoons, talaga na-spare tayo. Of course, meron mga nasalanta, but then the destruction was not bad, all because we brought it to the Lord in prayer. I believe that in my heart. The different things that's going on in our national government, Lord, we really come to you and ask you for your divine intervention in all of this. Inayon ti gobernador, ano anyaman iti pannubo kadaldalanan iti national government, ti panagtalek iti Dios ti kang runaan na solusyon. Pinasingkedan na pay nga iti agdama, at dati dakkela pannubok ken responsibilidad ti presidente amang laban iti korupsyon, ket idawdawat na may sardeng kuman iti saan na panagkikinaawatan. May sapay kaditi kararag na ket iti panangipang pangruna kuma digiti public servants iti panagserbida. I just pray that truly we move forward. Enough of the bickerings, enough of the fighting. I mean, right now, the president has a big task of fighting corruption. That's not easy because it's ingrained in all of us. I mean, all of us have it. Kung minsan, kapag sasabihin, may tatawag, sabihin mo, wala ako dito, corruption naman din yun, di ba? When you run a red light, corruption din naman yan. So, lahat tayo guilty, except that it's been brought to different heights. So we just pray that truly public servants really have the heart of service, na mauna ang kapakanan ng mga pinaglilingkuran. Patsyan digiti kapagpaset iti aktibidad a nabileg ken epektibo ti collective prayer tapnon magunod digiti nasaya at tagagem. Kuna ti maysa kaditi nang idaulo kaditi kararag ani Pastor Joel Luna amang namna maisuna nga agbalin kuman nga opisyal ken maulit tumanen daytoy nga aktibidad. Kasi sabi nga yung exhortation kanina, if my people will humble themselves and pray and seek the face of God, God will hear from heaven and He will heal the land. No? So, yun po yung sasangkalan natin ngayon para the province of Ilocos Norte will be such as the Goshen of the Philippines. So, ayan. So, we are looking forward na magiging official na to. Hopefully, may submit sa Sangguniang Panlalawigan and it will become an official na gagawin ito every year na Provincial Day of Prayer. Iti baet digiti agdama a pannubok a mamagsina kaditi komunidad. Makuna a posible iti panagkaykaysa no pilyen laeng nga ilaban iti pagsayaatan ti kaadwan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.